Video amatir warga ini merekam peristiwa pohon roboh yang menimpa sebuah mobil pick-up di Kelurahan Dimoro, Kecamatan Sukorejo, Kota Blitar, Jawa Timur. Terlihat dalam video tersebut bagian belakang mobil ringsek setelah tertimpa batang pohon berdiameter 1,5 meter. Beruntung pohon yang tumbang menimpa bagian belakang kendaraan sehingga 3 penumpang termasuk sopir selamat dalam musibah ini. Peristiwa tersebut terjadi saat mobil bak terbuka melaju di saat hujan disertai angin kencang. Tiba-tiba saja sebuah pohon yang berada di tepi jalan roboh dan langsung menimpa bagian belakang kendaraan. Enggak tahu kalau arpa ambruk. Langsung tumbang ya pohonnya ya? Iya. Tapi menimpa bagian belakang. Terus posisi waktu itu yang di dalam sempat terlempar apa tidak, Mas? Tidak. Tapi mobil langsung masuk selokan. Oh, lagi langsung. Iya. Ada berapa orang penumpang? 3. Oh, 3 orang. 3 orang. Aman semua ya? Aman semua, selamat. Iya. Rencana mau kemana, Mas? Mau ambil ayam di situ. Berangkat ambil ayam. Proses evakuasi pun langsung dilakukan petugas BPBD bersama polisi dengan dibantu warga sekitar. Dari Blitar, Arif Rusmanto, Garda TV.